បីបួនដងដល់ពីរបីប្រាំដងដល់ប្រាំបីប្រាំមួយដងដល់ប្រាំបីបីប្រាំពីរដងមកបែមួយបីប្រាំបីដងមកបែបួនបីប្រាំមួយអេបាទគ្រប់ជំរាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងយាយតាទាំងអស់បាទទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសបាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបាទទៅតាក់នឹងពុតបានធ្វើដំណើរទៅតែមកយកបាយកញ្ចប់ដើម្បីចែកជូនទៅដល់ ក្មេងៗកម្មាកំព្រាបាទអ្នករើសសំរាមនៅបកកំប៉ុងនៅអេចាយអង្គភូមិវិញហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបានទទួលការពឹងពាក់ពីសប្បុរសជនគឺលោកពូលោកតៃសៀវនិងអ្នកមីងរ៉ាសុផាន់និងអ្នកមីងឈោកសមៀននិងលោកឪពុកយុនធីយ៉នដែលគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបានមូលមតិគ្នាបានផ្ញើថាបកាមកអត់ធូកក្មួយក្មួយ ឲ្យពួកខ្ញុំដើរធ្វើបុណ្យធ្វើទានហើយដល់ថ្ងៃនេះដែរគឺគាត់បានផ្ញើថាបកាមកឲ្យពួកខ្ញុំទិញបាយចំនួន100កញ្ចប់ដើម្បីចែកជូនទៅដល់អង្គភូមិមីងបងប្អូនកូនក្មួយក្មេងៗមកដើម្បីឲ្យបានញ៉ាំបានហូបចុកបាទបានស្អែកមួយពេលមួយពេលបាទអង្គភូមិមីងហើយនៅក្នុងវីដេអូមុននោះគឺខ្ញុំបានបន្តនឹងពុវត្តបាននាំ អ្នកមីងទីសុខួងទៅចែកបាយនៅកន្លែងសំសិលបាទសាលាបុណ្យបាទរួចរាល់មហាការវីដេអូមុននោះនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានទៅតាក់នឹងពុវត្តបានធ្វើដំណើរទៅមកយកបាយនៅឯទឹកខ្មៅឥឡូវកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅខាងបឹងជើងឯកបាទនៅចង្ការដូងដើម្បីចែកក្មេងៗមួយក្មួយនៅទីនោះ មួយក្មួយនៅទីនោះគឺមានជាភាពខត់សោយជាច្រើនគ្រួសារចឹងហើយពួកខ្ញុំតែងតែទៅនឹងព្រោះដោយសារគាត់ទៅរើសកម្រសម្រាមទៅរើសសំបកកំប៉ុងនៅលើកម្រសម្រាមនោះពួកខ្ញុំហៅពួកគាត់មកជុំគ្នានៅសាលាបុណ្យនេះដើម្បីឲ្យគាត់ទទួលទានបាយចឹងហើយក៏ពួកខ្ញុំបាទមិនអាចធ្វើដំណើរទៅកាន់កន្លែងគាត់រើស កន្លែងនីមួយៗវាហាងឆ្ងាយដែរអញ្ចឹងហើយខ្ញុំអាចខ្ញុំឲ្យពូសឿនគាត់ប្រម៉ែប្រមូលមកឲ្យគាត់ជុំគ្នាដើម្បីចែកដូចរាល់ដងអញ្ចឹងអង្គភូមិមិញប៉ុន្តែអ្វីដែលពូគាត់នោះគាត់ទៅជួងកាលក្មេងខ្លះគាត់ទៅរើសសំរាមនៅកន្លែងកម្រសំរាមឬអេតចាយដើររើសកំប៉ុងដាក់អីអញ្ចឹងណាបាទ មានមីងតាតាអ៊ំអ៊ំគាត់នៅទីនោះក៏គាត់មានជាភាពសោកសៅដែរបាទអញ្ចឹងហើយខ្ញុំបានបន្តមកសូមជូនពរបាទក៏សរខបងនេះទៅដល់ក្រុមគ្រូសាលោកគ្រូលោកតៃសៀវនិងអ្នកមីងរ៉ាសុផាន់និងអ្នកមីងឈោកសមៀននិងលោកឪពុកយុនធីយ៉នបាទដែលគាត់បានមកមតិគ្នានេះដើម្បីឲ្យពួកមួយ ចែកបាយចែកនឹងទឹកមុនចំណីដល់មួយមួយដែលមានជាភាពសត់សោយអញ្ចឹងអង្គភូមិមីងបងប្អូនយាយតាទាំងអស់បាទសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនាការធ្វើដំណើរទៅចែកបាយនៅឯបឹងជើងឯកទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំសូមបង្ហាញពីការធ្វើដំណើរបាទប៉ុន្តែការធ្វើដំណើរពីផ្ទះខ្ញុំគឺមកដល់ទឹកខ្មៅមកបានថតទេឥឡូវខ្ញុំមកពី ទឹកខ្មៅយកបាយមួយមុននេះទីខ្ញុំសូមថតពីទឹកខ្មៅមកកាន់បឹងជើងឯកឲ្យអង្គភូមិមីងបានទស្សនានៅតាមផ្លូវផងដែរបាទមុននឹងទៅចែកបាយក្មេងៗបាទខ្ញុំបានធ្វើដំណើរតាមផ្លូវនេះគឺគេហៅថាផ្លូវ60ម៉ែត្រអង្គភូមិមីងបងប្អូនបាទផ្លូវ60ម៉ែត្រគឺមនុស្សមី គេហៅថាស្តុបបាគូបាទចេញពីស្តុបបាគូទៅបត់ស្ដាំទៅស្តុបស្ពានដែកបន្តទៅដល់ស្ពានដែកទៅអង្គភូមិមីងបាទនេះការធ្វើដំណើរពួកខ្ញុំជារៀងរាល់ថ្ងៃគឺធ្វើបែបហ្នឹងប៉ុន្តែយើងមកផ្លូវនេះដោយសារផ្លូវបឹងជើងឯកនោះគឺស្ទះកកស្ទះនៅលើស្ពានអញ្ចឹងហើយពួកខ្ញុំវាងមកខាងផ្លូវល្បឿនលឿននេះបាទអង្គភូមិមីងហើយប្រហែលជា 4-10 មនុស្សទៀតបានដល់ស្តុបដល់ស្តុបបាគូហើយជាយាយអស់ទៅប្រហែលជា20 មនុស្សទៀតក៏ដល់ហើយបាទក៏ដល់ឡើងចែកអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែខ្ញុំពុំមិញខ្ញុំថតកាត់ទេដើម្បីឲ្យខ្ញុំពុំមិញ
bạn chắp tới đó các bạn. Và đi đó stop 60 mét đây ông cụ mình dương bọt sđam tới. Và bọt sđam dương thưa đâm ra bọt sđam về cho tới stop bà cụ mà bọt tới hàng này ông cụ mình. Và chấm tạm đàn bắt to thiệt bạn. Khi thưa đâm ra mau bị stop 60 mét là mà đó stop bà cụ. Hay phlâu tới hàng nó cứ tới hàng tới cao ông cụ mình và nó tới hàng nó tới hàng tới cao. Hay tới hàng nó cứ thưa đâm ra tới tiệt nhung chụp vón tới hàng này cứ lang stop xuyên đại cho cả đồn. Hay phụ nhung tới thưa đâm ra tới hàng này làm bài chạy chạy bài của mình nằm lòng này. Hay phụ quát rơ sầm ram nơi lơ phun nung nung và lơ phun nung sầm ram vào ông cụ mình. Ba quát rơ sầm hiểm nơi lơ hàng đồn và hàng đồn và hay nhung thật cứ tới hàng này. Chúng ông phụ mình nhầm tam nam và to tiệt vậy và chưa thật to lên vậy. Và cuộc mai bóng ôn và lo dương chụp ngon này chụp ngon này chụp ngon này và chúng được xua tới đó cuộc mai bóng ôn ông phụ mình dây ta thằng ngon và thằng khăn ông thằng cao của tây phong đây và chỉ và sai cứ đồng phụ lọc tẩy siêu nâng nhà mình rạp sập hăn nâng nhà mình chộp sầm niên nâng lô cổ phục dân thì giòn và ở lỡ thứ ngày đi đá cứ nhom ba lỡ thua đầm na một đo cần lại chạy bay mình mình hai giờ lỡ mình có và chỗ tôi nữa ở lỡ có mình ban một đo khắc là hai nó là thì tiết còn mau chung thế này và mình còn mau chạm mà xá thở ấy thôi mà chăm mà sai rồi tao quên cái khác la hay chăm pu du ấy hay heo ấy heo đá chẳng ông phụ mình là mua mua cái bàn heo ấy hay ngày nắng âm bên tàu hiện tàu sâu đấy vậy hiện phật chẳng hay hiện phật hiện mạng máu hả hiện phi mong qua đó mong mình đó bàn tranh tất tiền chẳng hay mua cho mua cái ai nãy thì mà này thì phe mà chẳng ai nãy thì phe chứ cất lệ nào chả chả mê lệ đo mê lệ mà chẳng giờ nó sốt lệ mê lệ mê pi mà pram 10 pram 2 pram 3 pram 4 pram 5 pram 6 pram 7 pram 8 pram 9 pram 10 pram 11 pram 12 pram 13 pram 14 pram 15 pram 16 pram 17 pram 18 pram 19 pram 20 pram 21 pram 22 pram 23 pram 24 pram 25 pram 26 pram 27 pram 28 pram 29 pram 30 pram 31 pram 32 pram 33 pram 34 pram 35 pram 36 pram 37 pram 38 pram 39 pram 40 pram 41 pram 42 pram 43 pram 44 pram 45 pram 46 pram 47 pram 48 pram 49 pram 50 pram 51 pram 52 pram 53 pram 54 pram 55 pram 56 pram 57 pram 58 pram 59 pram 60 pram 61 pram 62 pram 63 pram 64 pram 65 pram 66 pram 67 pram 68 pram 69 pram 70 pram 71 pram 72 pram 73 pram 74 pram 75 pram 76
chè mẹ bốn mũi à lâu chè mẹ bốn nữa chứ chè chè mẹ bay ấy chè hả chè mở dạp xếp xôn mẹ bay mà bay đòn bay bay pi đòn pram mùi bay bay đòn pram bốn bay bốn đòn đắp pi bay pram đòn đắp pram bay pram mùi đòn đắp pram bay bay pram pi đòn ma bay mùi bay pram bốn bay pram bay đòn ma bay bốn bay pram bảy trăm bốn đó mà bảy bốn bảy mấy mà chăng mấy a a chăng bảy đòn bảy bảy pi đòn trăm mười bảy bảy đòn trăm một bảy bốn đòn đắp pi bảy trăm đòn đắp trăm bảy trăm mười đòn đắp trăm bảy bảy trăm pi đòn ma bảy mười bảy trăm bảy đòn ma bảy bốn bảy trăm mười sốt mình cho đi sốt cho đi mới đâu hả đa đa tẹt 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 hay đi mua cái hồn mua ấy mua đá nền thầy dụ mà này dụ đập màn đập hả màn đập mấy lưu sổ dụ đập bơi cho nam mình hả đập ấy nãy thì mà này thì buồn nãy thì buồn nãy thì buồn che xe che sốt mấy buồn ấy ở linh mong này ôi hiện kỳ sờ la mong hả ở không phần hiến này cho lâu heo bay ngon nên nữa chưa heo à ờ lâu chăm thịt tiết màu chung nha chẳng màu chung nha chẳng nhằm bay ngon nha chẳng ông phụ minh bóng con dây ta ngon nha bà hay ngày đi đai cứ chỉ biết ô bằng to hay phụ nhóm là thử chạy bay mình mình bà chạy bay mình ở phụ cọt bàn hộp bà chung anh ở chung anh bà mình bay phơ mon mùi vẫn ốc bà nằm bay chạy chuôn sau đó mùi khô môi nửa tí đi làm bây giờ chinh anh mọt đến đây là chinh anh mọt đến đấy à
Hay สบาย chết đấy, khuyên phu mau chẳng? สบาย Ồ Hay score phu ấy? Phu Hay phu này kì? Phu này kì Ừ Ừ Phu tạ Chứ lỗi Ông phu mình coi mũi đai này Phu tạ cho con cho bà chứ ai? Phu cho phu, phu tạ hay cho phu nữa? Ông ấy? Ông ấy? Anh anh họp đại sân à cùng cật phu ấy thì score được phu tại ăn score phu thôi hả phu phút ông phút phu tạ bà chẳng ông phu minh bong phôn bà chẳng tà tàn nan tu sna bà cà chạy bay tà đọc mực mùi tầng ọc nia bà xôm chơi hay ông lọc tài xíu nâng nè mình ra sổ phán bà chơi chạy bay cho mực mùi tầng ọc nia bà xôm chơi coi nắng ai coi nắng ai coi mình tập tập phu chạy ra ra mau khỏi chăm chạy khỏi ở đây mình nè ngồi này nè nè mùi môi nè lá đơn nặng sáng đấy con nặng sáng đấy này toàn ăn tàu nó lơ nặng sáng đó nó lơ sáng đấy con á nè ban của bà thằng nia nè mở nè on nè nè rồi nè mua nè mua xe nước mùi cha mày khục nè cha khục nè sân lại qua chạm tay on chạm tay chạm ẩu lên nè mình ăn toàn màn ơ nè ơ thọc bà u thọc ho bấy mình ăn toàn mở mình nhỉ đó khen nữa đó khen nữa mở mình ăn toàn màn tiếp ê ăn cái mau ờ ai má con ăn nữa mà mà ờ nghe nói này mày nhỉ mà mà ờ này thế ờ đi vô mà không ơi nãy cái toàn ban nè ê con lại một kia vô nè ờ nè con nè ê ê con lại một kia vô nè ờ nè tan man mà con mà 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 nếu mà tan man đấy nè để vô tiếp mà đi gốc tan man mà đi mà một lọc sao
nè mua nè rồi đo áo tí lệ ấy nè mua nè ọt nè nữ cô dây dây nè cô mua chết nè bao dây mà hộp bài mà chú mà nè pina ọt anh toàn man mà dây một ba ba hạt nhám và à chẳng ôn nhám nó tép bình chẳng anh nhám tức ấy nữa nè bong nè nè vô tới ô nó rồi ông nói rồi yên đấy nhầm ôn ตรงนี้อ่ะเรียนง่ายละมองไว้คือใจจังอ๋อมวยเอ้ยนี่นี่อ๋อสุดจ่อยอ้ายบักปัดร้อยสุดอ๋อหนักดูเรียนอันนี้ควบคุมแต่บ่มีคนมันนี่นะคนอ๋อนั้นออกแน่นะ à nữa bao nhiêu một tiết này cho mình chọn nói đây mình chăng này cho mình chọn cho này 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 à nữa này này tao ba này này đây ngồi này vậy ọt ấy thua mau và ọt quân ê mau thứ này YouTube nữa bà phục mai bóng ôn ông phụ mình bà dây ta thằng con bà cả chạy bay bà rồi kính chọc ní cứ chạy chôn từ đó mùi khmui ôm ôm là tí ní cứ bàn rủi ro từ hai bà và khuyên tha bài chấm nôn một rồi bỏ phòng của mình và chạy chôn từ mùi khmui và đây là miền chịu hiệp sọc sau và thái ruột nước nông phân cách và trường ai và khăn năng cao thì tí ní không quên bà hay ông phụ mình của bà chỉ đẹp hai thang lại đi chỉ sẽ là cho tiền sẽ là bốn ông phụ mình bà bà hay phụ quạt ruột nơi không phụng sọc ní khơi thà miền ca chịu hiệp sọc soi tràn hay mùi mùi kia tràn quạt chỉ nè rồi cầm phong rồi phong rồi chai rồi chúng ta bà hay khơi thà cái lại ní cứ ban sập đùa cái càng nghe ní đau rồi phụ xương mà quạt quạt bộ môn không ai mua cái ôm nó tam tiền bà tiền chua rồi mua cái bật tục chua rồi mua cái lại đã có sầm hè nữa bà thì cứ hai cái này thùng từ lìa cho con thùng từ lìa miền bắc là bên thùng từ lìa làm bọn này nữa bà ăn nhè nhầy bà ăn nhè nhầy mình chẳng thấy cứ nhóm ba ở từng pin này có số mà chun mẹ Paul là căn mà chắc sập vào chun bà còn miền là chất là o bà mình chui chạy đầm đây nơi bài chân nông đầm đây đó là phụ quan bà số mà chun mẹ Paul và là căn mà chặt sầm nuôi con cứ lục bù lục tài siêu nâng nặng mình đặt sập than và nâng lâu cả phục dân thì giòn dân thì giòn hay nâng nẹp mình chốt sầm miền đã có ban mua một tệ kia này đầm bay ở phục nhom một chạy bài bài tận nông chấm đấy nên chấm nôn mà rồi kinh chọc đầm bay ở ông phụ mình con không mua bệnh mình đấy cứ ban mà nẹp mua kinh chọc mà nẹp mua kinh chọc hay khơi thang con sờ bài thì đấy đã khơi nhập phụ nhung máu ấy cứ score bà cất score cho chân nhang bài nó chưa ngành ngành cái thang bài đấy cứ là bài lưu môn bằng phong bà đòi cất score chưa ngành nhà chưa ngồi lỗ nào ông bà bà chân cất cho chân thằng ấy đã khơi nhung pin đã còn tắt như thang còn trong ban nhang bài bà chân khơi thang bộ nhung thang đấy cứ người miền chợ trẻ thang trẻ thang này tên mà sờ bài thì đây là tên
ដោយបានធ្វើបុណ្យធ្វើទានចែកជូនដល់ពុទ្ធមួយបាទបានឆ្ងាញ់បាទហើយបានសប្បាយរីករាយទៀតបាទហើយសូមអមោទនាកសោផលបុណ្យមួយនេះទៅដល់អំពុមីងបងប្អូនអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាហើយជាពិសេសនឹងគឺលោកពូលោកតៃសៀវអ្នកមីងរតសុផាន់អ្នកមីងឈុកសមៀននិងលោកឪពុកយិនធីយ៉នបាទដែលគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទទីក្រុង Washington State បាទដែលគាត់បានមូលមតិគ្នាមកបានផ្ញើថាបកាឲ្យពួកខ្ញុំទិញជាបាយកញ្ចប់នេះចែកជូនទៅដល់ក្មេងៗដែលគាត់មានជីវភាពសត្វសោយបាទអញ្ចឹងហើយខ្ញុំបាទក៏សូមអមោទនាកសោផបុនមួយនេះទៅដល់ម្ចាស់ជំនួយដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់ទៅដល់ពួកគាត់បានមានសុខភាពល្អរកស៊ីទទួលទានមានបានបាទអាយុយឺនយូរផងដែរបាទហើយមួយទៀតនោះគឺខ្ញុំជូនពរទៅដល់អ៊ំពូមីងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាដែលតែងតែអាណិតអាសូរទៅដល់ខ្ញុំបាទពុត្រនិងពវតបាទជួយគ្រប់គ្រងពួកខ្ញុំនេះឲ្យបានជួយគ្រប់គ្រងពួកខ្ញុំនេះបាទឲ្យពួកគាត់រកស៊ីទទួលទានមានបានជួបតែលាភជួបតែជ័យសេរីសុខស្ដីសុភមង្គលគ្រប់ក្រុមគ្រួសារជាពិសេសនោះគឺមានសុខភាពល្អមាំមួនអាយុយឺនយូរផងដែរបាទបាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពនឹងជូនដំណាក់ផលកានម្ចាស់ជំនួយបាទគឺផងតាបានរៀបរាប់ខាងលើគឺលោកពូលោកតៃសៀវបាទលោកតៃសៀវនិងមីងរតសុផាន់បាទអ្នកមីងឈុកសមៀនបាទនិងលោកឪពុកយិនធីយ៉នយ៉នបាទគាត់តែងតែមានសទ្ធាជ្រះថ្លានៅក្នុងការចែកដំណែកបាទបាទក៏ដូចជាឧបត្ថម្ភជូនចំពោះអ្នកក្រីក្រអ្នកលំបាកផ្សេងផ្សេងបាទបាទគោរពអរគុណនិងសូមអត់ទូជូនអ្នកផលបាទកម្មលោកពូអ្នកមីងបាទលោកអ៊ំលោកតុកផងសូមទទួលយកផងបាទបាទហើយក៏សូមគោរពជូនពរទៅកាន់ពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ក៏ដូចជាសពរបស់ជនបាទដែលរៀបរាប់ខាងលើនេះសូមជួបប្រទេសតែពុទ្ធពរទាំង4ប្រការបាទគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈ8ក្លៀងក្លៀងឡើយបាទបាទជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំបាទពុត្តខ្ញុំបាទពុត្តសូមអរគុណនិងសូមគោរពលា